as soon as you have an issue and you go to the doctor, who do they send you to? A specialist. And within Wellington, we have 56, I believe, individual specialists that focus on one industry their entire career. That allows them a huge amount of specialization, allows them to understand industry dynamics through a cycle. And so Wayne is one of those specialists. So thank you for coming and joining us today. We'd love to learn a bit more about how you think about your research process. What does the GIA role mean? And so I might just kick it straight off with the first question. The GIA role is very unique. Would you mind providing sort of a brief overview of what does a GIA do and what's sort of a day in your life? Yeah, sure. Hey everyone. So I'm a GIA, which is obviously Global Industry Analyst. And my job is basically to specialize in a specific sector. So I've been covering the consumer sector. So that's everything from staples to retail, luxury goods, leisure, for about 15 years. Been at the firm for about 3.5. And ultimately a day in the life is to really grill into the different subsectors. I spend a lot of time on the road meeting management teams. I was in Spain last week. I'm going to China next week, and really sort of honing in on each individual company and whether we should be, as a firm, be overweight the stock or underweight the stock. And in consumer, for me, I don't know. Do you want me to stop there? Okay, go ahead. And in consumer companies, management teams make a big difference, and strategies make a big difference because these businesses evolve over time. So I spend a lot of my time not just in the spreadsheet, but in the real world, touching and feeling the products. Okay, thanks. ก็ค่ะก็คือเขาบอกว่าเขาเป็น analyst เนอะก็คือของเขาที่นี่จะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้เหมือนกันที่คนที่เขาเป็น analyst เขาจะอยู่เป็น career เลยนะคะเขาก็ดูเรื่องของ consumer ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริโภคอะไรทั่วไปหรือว่า discretionary ต่างๆซึ่งเวลาที่เขาใช้ก็ไม่ได้แค่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าวิเคราะห์แต่ว่าเขาก็คือต้องเดินทางพบปะคอมพานีต่างๆพบปะผู้บริหารนะคะไปสเปนบ้างหรือว่าจะไปเมืองจีนอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิธีที่เขาใช้ในการดูพอร์ตการลงดูตัวหุ้นซึ่งเขาอยากจะเป็นคนที่จะกลับมาบอกในเวลลิงตันว่าควรที่จะให้โอเวอร์เวทให้น้ำหนักการลงทุนมากขึ้นหรืออันเดอร์เวทหุ้นตัวไหนตามความเป็นจริง Fantastic. So Wayne, you've been covering consumers for close to 2 decades. Surely you get bored. What do you enjoy about the sector, and what keeps you focused? Yeah, I think the unique thing about my sector versus the financials or mining is you can touch and feel the products, right? Everywhere in the room there's products that I will buy and sell the company as well. So, and I like the fact that consumer tastes, consumer preferences, consumer wallets are not static. They evolve over time. So when you buy a stock like Nestle 10 years ago, it's a very different company now than it was 10 years ago. And that goes for pretty much all my companies. So it sort of keeps me on my toes. So I might just jump in as well. Like consumer brands, I think, maybe people have already been to Zara in London while they've been here. Intertex is a stock that you cover, but many other brands Wayne is interacting with on a daily basis. He's seeing the supply chain, he's going to the factories, he's meeting management. And so I just think that provides such an interesting nuance. And I don't know if there's any stories you want to quickly share on some of these companies and why you see they're interesting and potentially one that's more Asian focused. Yeah, so Zara is a good one because I mentioned I was in Spain actually last week and this week. I went around the Zara headquarters. We spent 2 days going around the Madrid stores. We went around the distribution centers, and really when you go behind the front of face and what the consumer sees, and you go to the back and you see how slick the operations are, it really shows how best in class Zara is as a business. And I would say Uniqlo is very similar for fast retail. I'm a massive fan of both those businesses. Actually, Zara's my number one pick in the discretionary sector. But again, I think when you see the efficiencies that these businesses drive, an analogy of I'm sure everyone in the room has been to a Uniqlo or Zara. They're putting in the baskets, self checkouts. So you put all your clothes in, it comes up, and you can walk out.
just putting that in the stores can take out 50% of the need for store staff. Now, most companies will take that cost and give it to shareholders. Zara and Uniqlo are taking that 50% of store staff. They're taking that and they're moving it to different parts of the store. So you as a customer actually get a better experience because A, you don't stand in the queues, and B, you get a lot more store staff in the changing rooms. So saying, actually, this would suit you, that color. So I think the best-in-class operators are ones that, yes, they're going to drive a lot of efficiencies from all the technology, AI, but they reinvest into the consumer experience. And that's why I like these companies on a long-term basis. Fantastic ก็แปลว่าอันนี้ดีเขาก็เลือกindustry analyst ที่ cover consumer ใช่ไหมคะมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะ cover อันนี้มาประมาณ20 ปีแล้วแต่เขาบอกว่ามันสำหรับเขามันไม่น่าเบื่อเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันใช้กันอยู่มันก็ evolve พัฒนาไปกับตัวของเราด้วยนะคะแล้วมันเป็นสิ่งของที่เราจับต้องได้เขาจับต้องได้เขาก็อยากจะยกตัวอย่างว่าอย่างสินค้าตัวที่เขาบอกก็คือ Nestle นะคะว่าถ้าเราซื้อ Nestle เมื่อ20 ปีแล้ว10 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันก็จะไม่เหมือนกันคราวนี้ตัวนึงที่เขายกตัวอย่างว่าเขาเป็น company research ก็จะเป็นในตัวของบริษัทชื่อ Inditex นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คือ Zara ใช่ไหมที่พวกเราก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งเขาก็จะชอบในตัว operational efficiency เขาไปมาดริดมาก็คือไปดูทั้ง distribution ไปดูทั้ง store ไปดูทั้งการบริหารจัดการของเขาว่ามีประสิทธิภาพไหมซึ่งทำให้เขาชอบตัวอย่างที่2ก็จะเป็น Uniqlo ใช่ไหมคะที่เขาชอบในการบริหารอย่างเช่นการที่ยกตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างจะเป็นในเรื่องของการที่มันใช้ self check out ไม่ใช้คนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาเงินนี้ไปแค่แจกจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นเขาก็เอาเงินที่ลดค่าพนักงานมาได้เอาพนักงานเนี่ยไปใช้ในทำในด้านอื่นๆเพื่อพัฒนาเรียกว่า consumer experience experience ของผู้บริโภคไปไว้อยู่ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อห้องรองห้องการแนะนำอะไรต่างๆใช่ so I believe everyone here is wearing Uniqlo sheets for this better I'm seeing a few. We're going to go buy more stock this afternoon then. There's a store downstairs. ค่ะยกไปซื้อต่อได้นะคะ Wayne, I'm curious. You interact with a number of other global industry analysts with portfolio managers across the firm. How has your research, impacted them, or how have their insights refined, your views, your research mosaic, and has that improved sort of, your picking or your thoughts on a given stock? Yeah, I mean, I think the proposition at Wellington is very unique because you basically, everyone in this room will have a different style of investing with different risk profiles. Very risky, very, conservative, will have the full range, right? And that's exactly what Wellington is as well. We have quality investors, growth investors, value investors, deep value investors. And so you really have the full spectrum of investors. Now for me, that sits in the middle. With my universe, I'm forced to look at stocks in different ways. So when a growth investor comes to me and wants to buy Zara or Uniqlo and it's quite a rich multiple, but they say, hey, if it's going to grow for 10 years, I'm happy. That's different from a value investor who wants to buy into a very cheap, beaten up stock that's doing badly and wants a turnaround. I see some Gucci in the room. Gucci at the moment, the stock's coming, 100% off the lows. It's a big turnaround. That's not going to attract every investor. So I think the best part about my role is to sit in the middle and see all the different views and then, obviously give them my view. But all the other platforms I've worked at are very siloed. So you never get that full spectrum of views. And I think that, for me, makes me a better investor because I understand, everyone's view in the room. Yeah, and just for background, Wayne's prior life, he worked at hedge funds. He's, worked in sort of long short equity and stuff. So, this platform I think you found is extremely attractive because it's not siloed, because you have this huge open architecture to share and collaborate. And, over time that improves your investment research views because you have people that are challenging you on a stock and they have a different lens, and there could be 3 people with 3 different lenses, which is very powerful. Let me pause and hand back to Bill. โอเคค่ะก็คือเขาอาจจะอยากรู้นะคะว่า
และที่ในฐานะของเวที่ทำงานอยู่ตรงนี้เขาก็ต้อง interact กับทางไม่ว่าจะเป็น global industry analyst ท่านอื่นๆหรือทาง portfolio manager ท่านอื่นๆเนี่ยเขาประสานงานคุยหรือว่ามีการทำงานอะไรกันยังไงนะคะก็คือต้องบอกว่าportfolio manager หรือว่าคนที่ทำงาน industry analyst ของเขาแต่ละคนมันมี character ของการเป็นนักลงทุนที่ต่างกันนะคะบางคนอาจจะเป็นทั้งแบบลงทุนเน้น quality อย่างเมื่อกี้อายุรันดาเขาก็จะเน้นเขาใช้คำว่า quality เยอะบางคนมีความเป็น growth investor บางคนมีความเป็น value investor ซึ่งสิ่งนี้มันก็ force หรือผลักดันให้ตัวเวเองต้องมองหุ้นในแต่ละมุมมองของนักลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะคะทำให้เขาต้องคิดรอบด้านมากขึ้นเพื่อที่จะ challenge ไอเดียนี้กลับไปกับคนต่างๆเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยนะคะยกตัวอย่างที่เขาพูดก็อย่างเช่นตัวกุชชี่ใช่ไหมคะที่แบบเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงนี้มันมีการผ่านการ turnaround ราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นมากเลยแต่ถามว่าไม่ใช่นักลงทุนแต่ละคนจะเหมาะหรืออยากจะลงทุนในตัวกุชชี่ณราคานี้หรือว่าเวลาขายตอนนี้ก็คือมันก็ต้องเป็นตัวที่เขาต้อง analyze แล้วก็แนะนำให้แต่ละคนซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เขาชอบนะคะซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะมาจากแบ็คกราวด์ของการที่ทำในตัว hedge fund มาก่อนเพราะฉะนั้นการทำ hedge fund เขาเคยดูทั้ง long short strategy short ก็คือลองคือเราต้องรู้ว่าเราจะเป็นกองที่ลงทุนซื้อโดยการซื้อแต่ช็อตคือเราจะเหมือนขายออกไปก่อนในส่วนที่เรายังไม่ได้มีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ว่าอันนี้ควรจะซื้อเมื่อไหร่ควรจะขายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่จะช่วยปรับ enhance การทำวิเคราะห์วิจัยของเขาให้มันเหมือนเฉียบคมมากขึ้นนะคะในการดู Fantastic. So I'm going to pause. We want this session to be interactive. We're going to open up the floor. We're conscious of time, but I think we can take a couple of questions. And Paul is sitting in the corner. He's got prizes for those that are willing to engage. So maybe we'll pause here, open up the floor. Just raise your hand if you'd like to ask a question. ใครอยากจะทำคำถามกับเวนนะคะได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีโอกาสได้เจอเขาตัวเป็นๆแล้วนะคะถามในเรื่องของ consumer ก็ได้แบบยี่ห้อไหนเราควรจะซื้อเราควรจะลงทุนอะไรเงี้ยJust asking about the in the consumer brand, which company do you cover that seem to be adapting to the AI better? They seem to be have a more opportunity during this AI period. It's a great question because AI, in my view, is still very much in its infancy, and so a lot of companies. The greatest adoption for AI for the retail companies and brands is how you communicate with your consumer, right? And so a lot of them are getting a lot of benefit out of the marketing engine, but actually talking on social media, how you speak on TikTok, how you speak on Instagram, how you speak on Facebook, it all varies, right? And the faster brands are struggling, whereas the slower brands who have a clear image about what your brand is, the quality of your brand. I think actually in a world where everything is so fast, actually if you have a brand resonance where you stand for something and it's not just a designer comes out with a new color or shape, that resonates. It's about, for me, durability. And I think when I think about AI, I mean, I used Uniqlo as an example because they were the first ones to really encompass AI, using AI in their distribution and background in supply. One of the major topics in faster retail is sourcing and the fact that where is specific parts of your garment from, and I think that traceability again, Uniqlo are sort of best in class on that frame. So I'd call them out as probably the most impressive, certainly I've seen. Thank you. ค่ะก็คำถามนะคะก็คือเขาประทับใจในการแบรนด์ไหนที่เขารู้สึกประทับใจในการเอา AI เข้ามาใช้นะสิ่งที่เขาเห็นก็จะเป็นตัวของพวก Uniqlo นะคะที่มีใช้ระบบมีการ tracing sourcing ต่างๆใช้ระบบจัดการหลังบ้านที่เขามียังไงเขาก็ตามเขาก็ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์ที่บางครั้งใช้ความเร็วในการที่ต้องคุยกับ consumer เขามองว่าจริงๆแล้วเขาจะมี challenging มากกว่าเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ develop clear image ของตัวเองในการที่จะปล่อยออกไปกับลูกค้าเพราะฉะนั้นยังไม่ได้แปลว่าอะไรที่มัน react เร็วแล้วมันจะดูแล้ว success ว่าเขาจะต้อง develop ข้างในให้ช้าๆแล้วให้มัน stable ก่อนแล้วก็สื่อสารออกมาอย่างชัดเจนให้กับลูกค้าเห็นนะคะความสำคัญ ขออนุญาตถาม โอเคค่ะนี่คำถามที่สองค่ะ ครับอย่างพวกอินฟลูเอนเซอร์อย่างลิซ่าที่เป็นแบรนด์แอปเปิลของสินค้าหลายตัวอย่างหรือวิกตองอะไรพวกนี้มันมีผลหรือเขาจะจับกระแสตรงนี้ไปกับการลงทุนของเขาบ้างไหมครับhe has one question
ambassador, Lisa Blackpink, and she was an ambassador for many brands like Louis Vuitton. This is what you mentioned. Yeah. So would you actually consider this kind of using the ambassador use, whether it's beneficial to the brand? How much would you consider this kind of use of the brand ambassador? It's very topical because using influencers can either be very good or very bad. So an example, Cartier put Taylor Swift was wearing one of the bracelets. They sell out, right? And that's great. But what we're noticing is that the duration of that heat is actually lower and lower and lower. So that Cartier watch sells out and then it's gone. And one of the stocks in Europe who relied on this heavily was Pandora. And they were using the influencers. And so when you get a boost this year, you then next year to have profits up year on year, you have to do it even better. And so the danger, I think, with these cycles is you have to comp the comp or do better and better every year. And so I actually see it as quite a big risk when you use influencers. I think it's essential, but I think you don't want to run your core portfolio off brand heat and having to consistently get, influencers to support the model. I think it can be a risk. And we've also seen some influencers who've been attached to brands where their name has been tarnished or something's gone wrong, and actually that's really damaged the core brand. So there's a real push-pull with influencers. ค่ะก็พี่ประเทืองถามในเรื่องของการใช้อินฟลูเอนเซอร์เข้ามานะคะซึ่งจริงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะสิ่งที่เรนมองเป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำการตลาดแต่ว่าสิ่งที่เขามองว่าเป็น risk คือถ้ามันอย่างถ้าฟังยกตัวอย่างของTaylor Swift ที่คาเทียใช้เป็นแบรนด์ ambassador ตอนแรกที่ใช้อาจจะดูแล้วผลมันอาจจะเห็นเร็วสร้อยข้อมือของเขาขายหมดไปเลยแต่ว่าการที่จะมาลอนช์ในซีซั่นถัดมาผลมันจะดูน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าบริษัทควรที่จะไปพึ่งพาการใช้ตัวแค่แบรนด์ ambassador มากจนเกินไปจนเป็นคีย์หลักของพอร์ตโฟลิโอนะคะใช่แต่อาจจะต้องมีเรื่องอื่นด้วยเข้ามาด้วยเหมือนกันแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้มีคำถาม we still have time for I think we might have to wrap it up there, guys. Guys, I know you have to leave at 12, so and you want to take some photos outside, so maybe we'll just finish there and just give a round of one more. Okay, if it's a quick one, yeah. ขออยากเอาให้น้องจะถามว่าลองยกตัวอย่างเลยนะคะว่าหุ้นคอน sumer ที่เป็นแบบ growth กับ value เงี้ยมันแตกต่างกันเลยว่าเวลาเขาดิสคัสกับผู้จัดการกองทุนไม่เหมือนกันมันเป็นยังไงเหรออยากรู้ She's curious that you mentioned that there is a consumer that looking at the point from the growth investor perspective and looking from the value investor perspective. We discussed with the portfolio manager what are the two different companies that you would invest. How different would it be? Yeah, good question. The growth investors want to see durable business models. So they don't want to, tied to the question before of influencers. Influencers come and go and they boost your growth. That doesn't mean that you're going to grow for the next 5 to 10 years. And so growth investors are really looking at, can these businesses grow year in, year out? Whereas value investors, they play the cycle a lot more. So they are willing to try and buy a business which has been, down and out for a couple of years, which does some influencer work or does, a new technology, a new brand, and then they're on the upswing. Because those trades can do really, really well, but they obviously, you have to time the cycle. Whereas growth investors, they want to sleep at night a bit better, and so they want to know that it can grow consistently. Any example of the name of the company you would think would be a good example for? I think luxury goods is a really good example of businesses that have been growing consistently for decades. Luxury brand. Yeah. So maybe like an Hermes. Yes, Hermes has grown, 10% for. My question is because you have the meeting every week, right? So some have the growth mindset, some have the value, and you must discuss and debate. Yeah. So how be the beat and this winner that all agree to bring that stock to the portfolio, you like that? So maybe I can sort of jump in here. Not every investor is going to buy the same stock at Wellington. Because we manage money for different clients and we run different styles of strategies. So, Wayne may be recommending Hermes to a growth investor, but he may be recommending a Gucci
to a value investor because it fits their philosophy, And their what about process. AIA fund? AIA, so, within new multinationals, Yeah. we do own Intertex Yep. as one of sort of the leading companies. So that's Zara. Ah. And so that's a high quality company, consistent compounder, high return on invested capital. ก็เป็นตัวอย่างเช่น is an example of Oh no, more growth. Yeah. ก็เป็นตัวอย่างของ growth ค่ะก็ประมาณนี้นะคะในความที่เวลาจำกัด Can we say thank you to Wellington?